Kolombaika, hai taute buksong. Tini hai naruni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksong. Tini ni video naro kubama borong no request kaja comments ni bisingo. Je ki Tripura tabo Montri Travel Lifer ni je corruption no to yoi naro video suramdi ni request kaimani abno tuinu sana ni bagai faika taute buksong. Nadi naro no angagi bu samja naro ne agini video rok nadi sikango kubama media channel lok tongo. Kaisa borok ni busuratoi kubui busuratoi tatal abno sung sisi gyawino haino video sram lemani abno tiang balen sajak siniti prasa kisasok kusuko karan nai hagaino pal khai romoi yakongo romoi sotol lemani hai soklai lemani hai abo hai soklai layo norok naidi ani sikangni video rogo angagini sajak bojja party pan khai dongto tribal liver minister ni bosini kungbara Sini kung bararong ni kaya order kuri de o hawa tono toy sung dalam naurok tangna ni 3 tala 4 tala 5 tala 10 tala building tangna ni sini kaya order kuri de angako agi bu sajak tabu bu sajak Bangladesh ni gamsa kaisa genji kangsa kai phayo riska salok phayoi auto chalok nai aboni pore kai buni gari chalok nai aboni pore kai politics rogo flag tui busang thangnai aboni pore kai leak chomni hai dok nok tangri jangnai ini bortola hai rogo koma kasline rogo nok tangri jangnai sarkar ni hoite CPM ni amalo aborok tini nok koto 5 tala 10 tala building tangi khebeka koto dugan business khai tongo aboro no kai kebusini borok sanai krui sini tip prasar no khai pal khai akung romoi soton laimani abo angagi bu sajak tau te buksong sung bujina rungya sini borok aboni bagai kusugo kaimeya tribal welfare minister Vikas Debormano je allegation thabai tongnai oborong khan nok saiman sabo Father Hani Fainai, Toka Kosomni Busaro, Borogni Rasniting, Tiprasano no, Boba Heke Bokrogo, Muski Sugui, Wala Rimanno, Abo Agini Siminu, Je Somoyo, Father Hani Borok Haika, Asomani Siminu Sin Tiprasarno, Boronka Sukluknani. CPM ni amolo bo rasniti khaika aba hekaino eke norok abo sinani nangnai borok bobo heka oro rajatossa sung tiprasano wala riui borok raja chamani ajinis no sisung bujinani rungnan nangu kher angabono norno kaham kai sanan nitini phaitani baksana hamyafan wansugi manu Vikas Deborma khai boron asu rangmani nok tangkhaba petrol pump khaika ba abo norok saiman na musungkai Vikas Deborma 25-30 bosor ni sikang ni simino bini agi ni contractor kasam tongo bokobama lok nokni business Kayu kobama contractor ni government ni under ni hoita rang na oi kobama contractor kam khaja kuti ni rang ni kam khaja norok saime na borok kobama contractor ni kam ni rang ni puisa rok tongo bon thani rang ni aba kuti ni rang ni samung khaja haike tabuk rang sau hungkai jehetu sarkara hapka ba kisa misa sajak ka thik ase kintu bo jaga ni rang saka abo kebu proof tiklai riman nai krui bini kaisa bason refu khana ka Vikas Debormani bosaka ang judino Tripura hani tiprasar no rang chamani ta hakai montri to yakan na hinoi purup kai phunuk tu ang bojaga ni rang saka angkai purup khai di me akai ta salai tu akok no ang bo sawu hoito wama bini contractor ni rang rok tongo wama loan fan nai manu aka agini rang ba akok fan tangkhana abo hairono tuyoi chung sakne tiprasar no tola khiklai mani belai ke chaya abono sinan nangai chung sini tiprasar no chung saimanan nangai ake tabuk je borbura hatai kotoro baksa nok tisatani rogo bini jaga bahai kai na kha are nung na kha naui tong phuru rogo hawa khagoi dalan tisai tong phuru le nung biang thangui tong afro le objection khai mere tabuk tam ni bagai objection khai pai kai praman potro riu si bui khai tong hungkai kagos potro bai si khai tong hungkai nung afro biang kumai tong obrok sinan nangai sak bai sak je propano tak kemeng laidi sak bai sak Nini tabuk bormura hai atra mura hai rogo tebusi dalan koto tangoi tawon hai ke agotla hai ke hotel koto petrol pump ro khulo goisi ni tiprasaro kanang khana ni bagai chai tok laidi ta khamai laidi abo ang belai chajagya sung sak bai sak tiprasa khamai laikenu sung tolau klai layo sak bai sak cash khailainai sak bai sak no common lainai abo ni bagai sung kusugo kaime taukte bosong awang abosi norno bujuna ni bagai tinini video phayo Norok obo hai tong kuno samo tang di ke buno tola tak deklai di bojja sapano party khai tung tu angoro party ni kok sanani phaya ang eje tiprasa norok saiman na orisa no sinna norok orisa abon bagani matika sini mung tiprasa kungbara sung abong wa sung nai sini kungbara jasa party pan khai tung tu
sini kung barani bumungo irrigation thapa gagai song pal kai khorang tisana nai father hani to ko som je brainwash khai tongmani muski go bokhro ko dai tongman no sung nai oi sung sinan nang nai sung saiman nang nai borok je sapano sung ti prasana wala na chai to kai sung a jaga than jaga sima phainai than jaga si phaioi sung te usi soju da ma khainai sung bikas babu no te bo kosugo si marti sanai bo kosugo ka thu bini bisin tui kosugo kakasi binarot kubangma borok tebo samung khainani chini ti prasarok sujok subida mannai oba hairok sung wansuna nango taukte busong sung sobsomoi thena wansok laikai kaisa borok sa hakai te kaisa borok thangoi yathege romoi sotonnai oba haikai kebeng laite sung tauksu jora talawok laitong uni bagonu oba haita salaidi sung Father hani to ko somni kok bai sung sob somni sak bai sak wala nan tanai di sung thansa si tongan nai di politics ni jaga politics tongnai ancha bohoi bowa hai ke yung man no abono no man lai taukte buksong ang kobama kok sanani musung munor bai kentu somoi kurui ani bu jora kom amo kaisa kam khai tongma bagoi norong bagoi jora nukjagi maya kobama kok sanani musungo kobama kendro rong ni video rok topna ni musungo aipan jora kurui Arvind Kejriwal jelni yokha bini kuno allegation thepamani kuroi abo hai kuno kuroi tau bo kaham kuruno jelni yogoi phaika vel manjak abo hairano tui kobama kok sanan tongo aipan ang salia tamkai je Vikas babu no tui mang allegation thepalai tongma ba Vikas babu tebo press meet rok khayan haima tongo khaino no khobor rok janugan haima tongo bo kuno sarkar ni government ni rang chamani kuroi baksa student rok ni khukte khanamani scholarship rok rang riya kho abo omas ni bising rogono rijak nai orang rok hapaya ko oboni bagoi rijak yangi tongo aikai student ni rang rok chakla doti ni scholarship rok man thangan ne ang asa khayo kebo wanana nangya government ni rang no bochaya obo hai bini kok ni mote sung saimano aikai je chamani tong hakai ba proof khai phunuk tu obono nayo কিন্তু বিকাশ বাবু নিজে বসাও চামানি করে হিনই যদি চামানি তো হাকাই ব সরকার নি মন্ত্রী তৈয়াকার নাই হিনই ক কতরকাই সাজাক আবো বেলাকে কুবই ক কিন্তু যে নরক সামানি ব কন্ট্রাক্টর খাই মানে আবো কুবই কন্ট্রাক্টর খাইমানি ব আং নিজে প্রমাণ টঙ্গো ব কন্ট্রাক্টর খাইজাক কবামা বিজনেস খাইজাক কবামা সরকার নি কন্ট্রাক্টর খাইজাক অনেক সামুং খাইজাক আইসা কন্ট্রাক্টর ব অনেক হাজার কন্ট্রাক্টর খাইজাক অনেক বছর হইতে খাইজাক অবনি বাগই আং বিনি বাগই কনফিডেন্স সাইমানো ব কোনো government ni rang chaya je allegation thebai tongnai abo kajai politics ni beparoi sini tiprasano tolati khlaina ni bagoi abo hairok chai tugui tongkhana ang kuno BJP ni borok ya na Congress ni borok buya na tipra motha ni borok buya ang eje kaisa independent eje tiprasa hisabai si sautau te buk obono bujina ni chai tokdi ang kebono hamne sana musingya ani kong no nor jodin hamjagai tongkai share khari taukte buksong share khaidi tei paithago like subscribe te bell icon ni kisa click khari di tei bujina ni chai tokdi sak bai sak hamjonan chai tokdi jodi norok ani kok no bolungja khai comments so sadi bo kogo kubungja kha bo kogo ani kok no tatalungja kha norok comments khadi tei sadi tei bujina ni chai tokdi amjuk sawini norok kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi jot tonono khulung baikya